Жасы болып қалды Астанаға келіп, мынау ауылда қол босаса бол, іш пысса төбелесе береді. Не гражданас? Астанаға келіп көз ашылып қалды сәлше. Мынау мейрамхана әдемі екен. Енді бізде де даяршы дейміз ғой қазақша. Просто мына жаққа келгеніңе жыртыла берейші орысша сөйлеп. Официант! Официант! Афикуш! Мучачо, мучачо, компания. Саламатсыз, не қалайсыз? Так. Есім кім? Бағдат. Ескендір. Жоқ, аға, Бағдат есім. Сен Ескендір деген біреуге ұқсайсың негіз. Ескендір дей берем. Жарайды, айта беріңіз. Ескендір, мен қазір интернетте бір сөйлесіп жүрген қызыммен танысайын деп отырмын, мына жерге жолығайын деп отырмын. Есеп 780 теңгеден асып кетпесін. Қанша? 780? Иә. Yeah. Бірдеңе жейсіздер ме өзі? Енді көп нәрсе жемеймін жан. Бір екі шашлык, гриль, приль. Болды бір. Біріншіге бір екі нәрсе жесек болды ғой. Потолок. 1000 теңгеге барсын да. Потолок 1000 теңгеге барсын. Қалтамда прослушка бар, фонарик бар, телефон. Соны тастаймын. Жарайды. Е? Түсіндің ғой? Иә, иә. Давай төрін. Мучачо, мучачо, компания ме. What's it? Привет. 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 Как дела? Отл сам как? Отлично. Что нового? Ну и что, все по-старому, у тебя как? Авторизация. А? Ничего. Негізі, жансая, бұл, мынау, мейрамхана ашылғанына ше, бір-екі ақ күн болды да, біз бірінші рет отырбадық. Бұл жерге да, мынау ашылу салтанаты болып, барлық ауылдағы салтанаттар келіп ашты ғой, шер топырлап ашып әйтеуір. Нормально? Даже не знаю. Я тоже знаю. Кошан, для меня сегодня вообще неожиданная встреча. Я встреча за трубатор мумен. Ну я про встречу говорю. Я мама мы вообще бармс кушкует по встреча за трубатор. Я. Ну ладно. Э? Официант, Есіркеп. Саламатсыз, не қалайсыздар? Так, маған абырой, мынаған түр. Ойнап отырмын. Бүйтші. Айта беріңіз. Бүйтші. Так, глисси жейсің ба, макито ма? Аға, глисси мен макито ол ішетін нәрсе. Бұл жейді. Бұл жейді. Сен білесің ба, мен білемін ба? Да? Да. Жит, сен алып кел. Тұра тұршы. Жансая, ұялма да, мен айлық алдым. 60 мың бәрі түсті да біргеше. Не жегің келіп отыр басқа? Любой нәрсе айтшы, құрта берейін ба? Құрта берейін ба, үш құрт? Нет, не надо. Жаңа 780 теңге ұмытып кетпе. Кошан, помнишь, ты мне в агенте писал, что ты мне споешь? Спой, пожалуйста. Прям у щерде своё время? Да. Жарайдин, негіз бұл ән, әні мен сөзі Элтон Джондық да? Бірақ мен жазғам. Өлең. Sorry, seems to be too hard to work.
gonna do to make you love me? What I gotta do to be her? What I gotta do? I like and swatch me. And I'm dead of that, and out of that. Arjağın bilmeymin, jaylap öşür. Arı-qaray jay öşürgenim dırız. Әйтпесе таяқ жейсін қазір ғой. Ай, нормально ма? Да, нормально, вообще отлично. Е? Да. Негізі жансая, бұны көбінесе мен қобызбен айтатын тұғым да. А? Қобызбен айтатын тұғым, өткенде бір концертте сынып қап енді. Келесі жол айтып беремін ғой тағы, е? Ну, ничего, следующий раз. Официант, Мүсірәл. Ау, шөтте кеш. Есеп, кәбір мен. Жалпы сіздердің есептеріңіз 3835 теңге болды. Жаңа мен саған не дедім? Жоқ, енді ішіп жегендеріңіз сол ғой, соған беріңіздер, тапсырыс. Төлемеймін, төлемеймін. Төлемеймін? Иә. Біздің күзет төлеткізер қазір сізге. Күзет, охрана! Кім, кім, кан, кім, кан, кім, кім? Охрана шақырып келсей бәрі? Қазір. Мына жігіт сөйлесші. Мен ғой күзет. Ө, Қуатжан, қалайсың бір адам? Алдымбек қалай? Жақсы, шүкір өзі. Не, осы жерде істеп жатсың ба не? Охрана кіріп алдық. Пысықсыңдар, бір екі күнде тұрып ала салыңдар. Бүйтші, айлық қанша? 20 мың теңге. 20 мың ба? Бүйтші, мен мына жақта жеңшеңмен отырмын. Жеңшең? Есеп түрі жаман болып кеткен еді. Қой. Соны өзің жай жабаса жаңағы красиво. Жоқ, братан, төле алмаймын мен. Бүгін бірінші күн. Жұмысқа бүгін бірінші күн шығып жатырмын. Бастық айқайлайды. Қарызға да жаздыра алмайсың ба? Жоқ ғой, камера қарап тұр ғой. Дау, онда өзім шешем бара бер. Қуатжан, все нормально? Сол все нормально болмай тұр ғой сол. Бүйтейік, жансая, ашығын айтайын мен саған. Мынақта есеп түр жаман болып кеткен. Егер де сен осылай екеуміз ары қарай жолға беретін болсақ, мені ұнатып атсаң, егер де интернеттен өшіріп тастамаймын, ары қарай дальше сөйлесе береміз дейтін болсаң, мына бүгін ішіп жегеніміз төлейік, төлейін мен. Өзім төлейін. Ал енді бұдан ары қарай екеуміз неғымаймыз, ұнамай қалдың маған дейтін болсаң, әркім өзі жеген төлесін. Бірақ сен сәл көбірек жеп қойдың, ойлан. Қуатжан, ты мне нравишься. Қойшы? Да. Шынымен ба? Да. А? Да. Еркекше ғой. Да. Қол беріш. Да. Официант, Мүсірәл. Ау. Көрдің ғой қол берген? Иә. Кес. Осылайша Қуатжан мейрамхананың есебін өзі төледі. Muchacho, muchacho, acompáñame.